Parnaarussivimmi pisortat parnaarussat nakuunerit ilai usserlugit parnaarussaqataanik unataatittarpaat. Oqaluffigisarpaat sullippatik pillagaanerat sivikinnerussasoq imaluunniit pitsaanerusunik nerissasut. Nerisarpagut skåleerannguamut naatsiiat tungusunnitsut sequtsikkat radiisillit. Sapaatip akunneranut ataasiarluta Puuluusami ifiartortarpugut Mantaumik. Parnaarussat tamarmik kaattuaannarput, taamaammallu Mantau nerisarissaaruterujussuuvoq. Unnuit ilaanni Mantautugassara naleqaqisoq tigoreerlugu seeqqummerpunga. Sequnngerlunga naalagarlu qutsavigalugu. Suli sequnngingasunga parnaarussap ilaata Mantau tigusimavaa ilupaamilu kaasarfianut ilillugu. Paarsisup ilaata taamaaliortoq takusimavaa. Paarsoqatinilu naakkittaaqalutik unatarpaat parnaarussallu allat aamma inallugit unataqqullugit. Taava pinngitsaalillugu anartarfiup killinganut seeqqummertippaat niaqualu anartiterlugu. Naakkittaaqigamillu aamma quumut putsippaat ipigajuttuinnanngorlugu. Imminut pisuutilingaarama qiavunga imminullu naalakkersinnaananga naalakkama suaartarpunga: Guuti-aa, naakkiginnga, naakkiginnga, isumakkeerfiginnga. Aqaguani paarsisut inimit anisippaannga unatalerlungalu. Isimmissarpaannga orlutissinnarlungalu parnaarussat allat naalakkerlugit siffissakkut issumalu nalaasigut tummassagaannga. Qaninnit aanaartuinnaavunga, uissannguvunga anniangaaramalu isumaqarpunga toqussallunga. Taamanikkut qatanngut Sinnilu ineqatigiikkaluarluta immitsinnut ilisarisimanngitsuusaarsimavugut parnaarussaaninni paarsisut paasilerunikkit kristumiut marluk imminnut kaammattoqatigiissimasut kamattorujussuanngortussaammata. Qatanngut Sinnili qanoq pineqartunga takuleramiuk arpalluni ornippaanga talikkullu tigullunga oqarlunilu: Qilammiu qatanngut assamminik qanera qingara aanginnaat allartiutigalugit. Qatanngut Sinnip inngilisut isumagilluartigaanga allassimaffinneersunik qiimmassartuartarpaanga parnaarussat paarsisullu tamarmik nuannaraat ikinngutiginnersuullunilu naakkittartuummat. Ullualuit qaangiummata politiit biilinik aasippaat illoqarfimmini eqqartuussaassammat suaarpullu: Sinn, piareerniarit aallassaatit. Sinnip qimakkumanngikkaluarpaanga. Qialluta natermut seeqqummerpugut. Eqqissillutit aallarit, oqarfigaara. Guutillu kiffaat taanna parnaarussivimmit uatsinnillu qimagutitinneqarpoq. Naallu qimagukkaluartoq oqaluussissutaa suli atuuppoq. Parnaarussallu imminut oqarfigisalerput: Jiisusi upperilerniartigu. Tamatuma kinguneranik pinerluttunik taakkuninnga ajortunik pineqassaarpunga. Parnaarussat ilagaat inuusuttoq uppertuunngitsoq, arni kristumiugaluartoq, initsinnut inissinneqarpoq. Ullut marlussuit qaangiummata paasilerpaa silanngajaartuunngitsunga paarsisut oqarsimanerattut. Parnaarussanullu allanut oqarpoq: Yun silanngajaartuunngilaq, angutaavoq Guuti pillugu pilliuteqarujussuarsimasoq. Taava kavaajani peerpaa nallittuillunilu asannillunilu uannut tunniullugu. Aqaguani angut inuusuttoq taanna parnaarussiviup initaani anisinneqarpoq. Igaffimmilu sulitinneqalerluni sivitsunngitsorlu parnaarussaajunnaarpoq Jiisusi Kristusimullu ajoqersuganngorluni tunniussimasoq. Parnaarussivimmiinninni arlaleriaqalunga apersorneqartarpunga. Aalisagarujussuit ilaannik pisaqarsimallutik misigisimapput kinaanerali paasisinnaanagu. Suut tamaasa atorlugit paasiniarsaraat suminngaanneernersunga taamaalillutik ikiortikka tigusinnaajumallugit. Tamannalu paasitinnaveersaarpara apeqqutaanut akineraveersaarnikkut ilagiisikkami navianartorsiortikkumannginnakkit. Kinaanera oqaatigiumannginnakku Yueyangimi pisortat Henanimi amtimut tamanut allassimapput aggerlutik paasiniaqqullugu namminneq amtimineersuunersunga. Politiinik isumannaallisaasuneersut amerlasuut pakatsisimallutik angerlaannartarput isumaqartarsimagaluarami tassaasunga nammineq ujaarisartik. Kiisamilu tigusarineqarnernit sapaatip akunneri tallimat sinnerlugit qaangiuttullu kinaanera paasineqarpoq. Januar 25-ani 1984 ullaakkut Qulaaluaqeqqa, qulaaluaqeqqata missaani politiit Nanyangimiittut takkupput erniinnavillu ilisaralunga. Nuannaartorujussuupput oqarlutillu: Ila maani silanngariartuusaarlutit maani politiit sianiinnaarsimangaarakkit, uagulli sianiinnaarsinnaanngilatsigut. Qasserpassuariarlutit uatsinnik aniguisarsimavutit, massakkut aniguissanngilatit. Unatarpaannga talikkullu tunummut pisillugit passequtserlunga oqarpullu: Aallarniarta, Nanyangimut oqqutissavatsigit, tassanilu nuannersumik pissavatsigit. Passequtikka biilip qilaavani ruujorimut aalajangerpaat anaalerlungalu unatarpaannga sussaajunnaarlunga. Aqqusinertigut maniilattutigut ingerlavugut ullut tamaat. Passequtimma passikka kilerpaat aap sumut tamaannga tissaluttuinnanngortillugu. Imalu ititigisumik kilerpaannga allaat passinni saanikka nuillutik. Anniangaarama iluamilluunniit anerterineq saperpunga. Allaallumi anniarnermut aammillu annaasaqarnermut ilisimajunnaangajappunga. Naalakkamut suaartarpunga: Jiisusi, sapilerpunga. Sooq taamatut naalliutsitaatippinga? Anersaara massakkut ilinnut angerlartiinnaruk. Paarsisullu biilip tunuaneeqatigisama qinunera tusarpaat. Qupinnguallatsitsissullu ikissinnarlugu qupinnguallatsippaannga. Annernangaarmat allaanngilaq uummatiga qarasaralu qaarlutillu timinnik kaanngassasut. Suaaqqippunga: Naalagaq, naakkiginnga, qinnuigaakkit massakkut anersaara tiguniaruk. Naalakkallu oqaasia ersarilluni tutsiuppoq: Massakkut naalliunninnut pissutaavoq naalliuttut ataatsimooqatigilerniassagakkit. Unigit paasillugulu uanga Guutiugama, inuiaat akornanni qullaanneqartoq, nunarsuarmilu qullaanneqartoq. Uummatinni usorsisimaartumik isumaqarsimavunga ilagiinni pingaaruteqartuullunga. Isumaqarsimavunga siulersorneqarnissaminnut pisariaqartikkaannga, massakkulli paasivara taanna Guutiusoq, uangalu inuusunga pissaaneqanngilluinnartoq. Paasilerpara Guutip pisariaqartinngilluinnaraanga qaquguluunniit atoqqissallunga aalajangissagaluarpat tamanna uannut ataqqinaaterujussuuginnassasoq. Erniinnaq annilaangannerup anniaatimalu qimappaannga. Kiisamilu politiit biiliat illoqarfitsinnut Nanyangimut apuuppoq. Biilit arriillipput. Takusinnaavaralu aqquserngummi sinaani qarmanut plakatit nivinngaatiterneqarsimasut imatut oqaasertallit: Isumannaallisaasut pilluaqquneqarlit, kristumiut mumisitsiniaq Yun upperisamut isertorluni pinerlunniartarnerminit ingerlatsisoq tigusarineqarsimavoq. Mumisitsiniamik Yunimik tigusarinninneq Nanyangimi nutaarsiassatsialaavoq. Mumisitsiniaq Yun ikiortaalu suujunnaarlik, kristumiut Yunimit siulersorneqarlutik katerittartut sakkortuumik akerlilersorsigit. Paarsisut politiit nilliasaataat aallartippaat tigusarisimagaminnga tulluusimaarutigalugu. Tigusarineqarsimaninnillu nutaarsiassaq siarualertorsimammat inuit takkussuutivallapput takuniarlunga. Annilaangajunnaarpungali. Naalakkammi oqarfigereerpaanga: Naalliunnissatit siorageqinagit, Diaavulup ilasi parnaarussuimmut pisikkumaarpai misilinneqaqqullusi naalliunnartorsiussaasilu ulluni qulini, toqumut allaat ilumoorit, taava ajugaasumut niaqorusiussassaq inuussutaasoq ilinnut tunniukkumaarpara. Johannesimut saqqummersitat kapitali 2 versi 10 taama allassimavoq. Qulequtaq alla: Taartup qoruani. Asasakka, innikkut misilinneqarneq atugarsi tupigusuutigissanngilarsi, pineqarnersi immikkuuissutut isumaqarfigalugu. Tipaatsugitsili Kristusi anniarnerani peqatigigassiuk naalannassusia saqqummersitaappat ilississaaq qiimmattarsinnaaqqullusi, pilluarpusi Kristusip aqqa pissutigalugu mitaatigineqarussi, naalannassutsip anersaavata, tassa Guutip anersaavata najormasi. Petrusimut allakkat siulliit kapitali 4 vers 12-iminngaanniit 14 ilanngullugu taama allassimapput. Nanyangimut aqqutaani anniaannarlunilu sivisoqisumi Naalakkap tuppallersartuarsimavaanga oqaluffigalunga: Sorsukkunnaaritsi, paasiniarsiuk Guutiugama. Tussiaatit 46 vers 11 taama allassimavoq. Politiit biiliat Nanyangimi parnaarussiviup killingani unimmat politiit paffequtima ruujorimmut aalajangernerat peerpaat ajallungalu anisillunga nunamut qerisuinnarmut. Nillertumik avannami perserpoq. Kiinara nutsakkalu aanginnaapput. Isikka tungujorlutillu qernerput kiinaralu pullalluni. Sikuaqanngilanga paffequtimalu itisuumik kilersimavaannga. Apersuisarfimmut angisuumut eqquppaanga tassaniippullu politiit 12 qanoq ittuuninnik takunnikkusuttut. Mikissusera kiinara pullattoq nutsakkalu tikkungasut takuleramikkit illalerput milaatilliillutillu oqalulerlutik: Tassa illit angut qilammioq? Isumannaallisaasut pisortaata majunnginnipasilluni isigaanga aperalungalu: Juniuvit tassaaviuk nuna tamaat angalaffigalugu ajornartorsiortitsisartoq? Massakkut uagut pigilerpatsigit. Qaqugumulluunniit qimaaniarlutit misilikkaluaruk, kiisami inatsisit anguaatsit. Isumannaallisaasut pisortaata tullia tulluusimaartorujussuuvoq. Qassutaavugut putoqanngitsut, qilak tamaat qallersimavarput. Qaqugumulluunniit inatsinnit aniguinavianngilatit. Jun, ullumikkut ajugaaffigineqarputit. Ikiortitit aamma tigusariartuaarpavut. Allaammi pinerluttoqatit Su Jongsi tigoreerparput. Ilagiisitit suujunaarsitaalluinnareerput, ajorsarluinnarputit, nunatta partiittalu akeraraatsit. Oqaatsit taakku tusarakkit ilunni kamanneq alliartulerpoq. Uppernerullu anersaava ilunnit oqalulerpoq: Iivangkiiliu akerlilersorneqarnikkut alliartortarpoq, silarsuarlu tamakkerlugu siaruarfigissallugu. Sallusuissut kikkut tamarmik uummataannut anngukkumaarpoq. Sallusuissut sallusuissutaajuarpoq. Kialluunniit suulluunniillu allanngortissinnaanngilaat, ajugaajartuaartussaavoq. Politiit naakkiginnipalullutik nakkuppaannga. Ilaallu siumut orliimmivoq qunusaareerpalullunilu oqarlunilu: Jun, suli naalliuutitit naammagilinngiligit, suli aliikkusersorneqarnissat piumaviuk? Sikippunga, oqarnangali nangipporlu: Ilisimassavatit pinerluutitit qanoq imaannaanngitsigisut. Naalakkersuisut piumasariit pinerluttuliatit ammasumik unneqqarissumillu nassuerutigigukkit pitsaasumik pineqassasutit. Sallusaruilli piuminaalillutillu taava sakkortuuliorfigissavatsigit. Uummatikkut sapiillillunga misigaara. Aalajangersimavungalu inuit pinnagit Guuti naalanniarlugu allassimaffillu una eqqarsaatigaara: Naalagaq qaammaqqutigigakkit annaasitsisigalugulu kina ersigissavara? Naalagaq inuuninnut sernissortigigakku kina qunugissavara? Tassa Tussiaatit 27 vers 1 taama allassimavoq. Isumannaallisaasut pisortaat oqaqqippoq: Naak nunatsinnut isumannanngitsunik pinerluuteqarsimagaluarlutit neqeroorfiginiarpatsigit qajassuukkumallutit. Ukiut ingerlanerini piliarisimasatit suunnginnerpaanut allaat nalunaarusiarigukkit, taava erniinnarluinnaq iperissavatsigit, taavalu nuliat anaanallu ukiortaarsioqatigiartorlugit angerlassaatit. Isumaqarami naasorissaasunga ilinniagaqarsimanngitsoq neriorsuilluni sianiinaarniarsaraanga. Ukiortaarsiornissatsinnut ullut arfineq-marluinnanngorsimapput. Isumannaallisaasut pisortaata oqalunnerani oqarusukkaluarpunga: Qularnanngilaq pinerluttuliakka nassuerutigigukkit iperassavarma. Qularnanngilarlu aamma ajortitit nassuerutiginagillu Jiisusi Kristusimik uppinngikkuit toqussasutit toornaarsuimmukarlutillu. Oqaasissakkali taakku noqippakka oqaannarlungalu: Ulluni kingullerni naalliutitaasimavunga unatagaallunga perlingajallungalu. Ilaatigulluunniit anniartitaangaartarama anerterisinnaanngingajattarpunga. Sivisuatsiaamik iluamik nerisimanngilanga, massakkullu piumasaraat ukiuni kingullerni piliarisimasannik oqaluttuutissagakkit. Qanoq taamaaliorsinnaavunga massakkutut illunga, eqqarsarnissannut, qarsuersaarnissannullu peqqissiminissannullu periarfissilaannga? Qanga pisimasut eqqarsaatigereerukkit kalerrikkumaarpakkit. Politiit isumaga iluarilluinnarpaat. Taamaattumik parnaarussiviup initaanut isertippaannga eqqarsaqqullunga aperaangalu: Qaqugu piariissavit? Akivakkalu: Piareeruma kalerrikkumaarpassi. Parnaarussiviup initaanut normu 2-mut ingerlanneqarpunga, isaaffiit sisamat savimminiusut aqqutigalugit. Parnaarussivik qarmanik aappaluttunik portusuunik avatangerneqarsimavoq, qaavisigut ledningilersukkanik. Paarsisullu aallaasilisartut qarmat teqeqquini tamani ariutsinaveersaarlutik paarsipput. Angerlarsimaffittaanili ilorrisimaavippunga. Anersaallu illernartup versinik ukuninnga eqqaasippaanga. Ersigeqinasigit timimik toqutsisut tarnimillu toqutsisinnaanatik. Ersigisiulli tarnimik timimillu anniarfimmut aserortitsisinnaasoq. Evangelium Matthæusip allagaa kapitali 10 vers 28 taama allassimavoq. Aamma: Guutip mianeralugu Kristusi Jiisusimi inuuimasut tamarmik qinugineqartarput. Paulusi Timoteusimut allagaasa aappaat kapitali 3 vers 12 taama allassimapput. Aamma: Qatanngutikka, tamalaani misilinneqartarnersi nuannaarutigiinnartassavarsi, nalunngilarsimi uppernersi misilinneqaraangami nikalluinnartitsisartoq. Jaakup allagai kapitali 1 vers 2-minngaanniit 3 ilanngullugu taama allassimapput. Kingumullu Naalagaq oqaqqippoq: Unigit paasillugulu uanga Guutiusunga. Paasiartulerpara Guutip qanissusia uanga qimarnguffissarigiga. Nalunngilara imaannaanngitsunik misiligaangalualerlunga. Qaqugumulluunniit juutarsitut iliussanngilanga, tassa qatanngutinnut angutinut arnanullu akerliulerlunga. Uumatillunga alittorneqarumaneruvunga ikinngutima naleqaqisut aqqisa taanissaanit. Nuiarsuillusooq kitaani qaffakkiartortut pillugit Guutip oqaasianut ataniaannarusuppunga, iisinnginniarlunga qinullungalu Jiisusip inoqajuitsumik pisimanera malikkumaneruara, Diaavulumit usserneqarami. Kia Kristusip asannissusianik avissaartissavaatigut? Naalliunnartut sioranartulluunniit, qinugisaanerup kaannerup tamaqanngitsuunerulluunniit, navianartorsiortitaanerup panalluunniit? Paulusi Romamiunut allagaani kapitali 8 vers 35 taama allassimapput. Ullormi nernianngimmat parnaarussivimmiinninni siullermi paasivara Guutip iisinnginniaqqugaanga. Qinusaqqullungalu evangeliup siaruariartuinnarnissaa qinnutigalugu tarnerpassuit annaassinnaaqqullugit. Ilagiillu illuni katerittartut Kinami tamarmiittut ajugaasimaaqqullugit. Iisinnginniarlunga aallartippunga unnukkut 25. januar 1984. Erniinnarluinnaq kaannermik tikinneqarpunga ussernartorsioraluttuinnarpungalu. Kaangaarama akiorsinnaanngingajapparaluunniit. Tunniusimanera imaaliallaannaq misilinneqartorujussuanngorpoq. Uannullu taanna parnaarussivimmi pisortat ukiortaarsiornissaq pissutigalugu immikkut ajunngisaarumallersimapput, parnaarussallu nerisagaanni tipittunit pitsaanerusumik nerlerumallersimallugit. Parnaarussat tamarmik Montorimi Puulukip neqaanik suppiliamik pilutanillu nerisassiamik pissarsipput. Parnaarussanut kaattuartunut nalliuttorsiutit sinnilissuartut ipput. Nerisassat tipaat torsuusatigut takkuteqqaarpoq, kiisamilu nerisassartaat takkummata parnaarussat amaqqutut kaattutut ilillutik iioraaginnavipput, allaallu nungummata skålitik aluttorlugit. Diaavulullu ajugaaffiginiarsarilerpaanga. Ukiumut ataasiaannarluni ukiortaartarpoq. Massakkullu pitsaasunik nerisassaqallattualeravit nerilaarniarit, usserneqarninnut tunniutiinnangajalluinnarpunga. Taamanikkut parnaarussaalerama nerisakilaarsimanermit saninngoriivissimavunga. Kaappunga unatartittarnernik anniaateqarlunga ikeqartiterlungalu. Neriniarlungalu aalajangerpunga, erniinnarli Naalakkap oqaasiata tikippaanga. Taamaattumik Guutimut naalatsigitinniaritsi, Diaavululu akerartorsiuk, taava ilissinni qimaassaaq. Jaakup allagaani kapitali 4 versi 7 taama allassimapput. Qinuvungalu: Kaannerup anersaava Jiisusi Kristusip aqqani peerit. Nerisassakka paarsisumut tunniuppakka ineqatinnut agguaateqqullugit. Erniinnavik kaannerma qimappaanga. Parnaarussannut tassaniittunut nerisassat Guutiupput. Nerisassannillu tunigatsik pitsaassaarfiginerulerpaannga, nerereeramik apersulerpaannga suna pillugu parnaarussaanersunga. paasinnikkusuppullu. Sooq inuk taama pitsaatigalutit parnaarussaavit? Oqaluttuuppakkalu parnaarussaallunga Naalakkamit qinigaagama. Aperimmatalu erinarsorfigisinnaaneritsik appippunga. Avannerpoq kujasimmillu anorlilerli. Guutip piumasaat tamani pili. Avannaap nillernera sermitut ittoq ataannassanngilaq, erniinnaq kujataani kissartumik anorlilissaaq. Naammagittarlutit utaqqiit, naammagittarlutit utaqqiit, Naalakkap suut tamaat piffissami kusatsittarpai, piffissami, piffissami. Saammaannerup Sarfatut tikikkumaarpaatit. Aliasuutsinnik nanertugaassutit anersaarulussaarit, Naalakkap ilagiumaarpaatit. Ataatavit qilammiup akuerinngippanni kia ajortumik pisinnaavaatsit. Tassa taama allassimapput versinnguit. Ineqatima tamarmik erinarsuut nuannarilluinnarpaat. Ilaasa oqaasertaa paasivaat, ilaasalu paasinagit. Pisussat taamaattussaannartut isigaat. Isumaqarlutik allanngortissinnaanngikkipput. Oqaluttuuppakka pisussat pinnatik Guuti naalagaasoq inuunerpullu taassumunnga naalannittut naalaginnilluunniit qanoq ittuussanersoq aalajangertaraat. Iluatsillugulu Biibilimi allassimasumik oqaluttuuppakka. Soorlu inuit ataasiarlutik toqusussaasut, kingornagullu eqqartuunneqarlutik. Taamatut Kristusi ataasiarmi pilliutigineqarpoq amerlasuut ajortaat nammakkumallugit aappassaanillu tikiuteqqikkumaarluni ajortik pissutiginagu, kisianni imminik utaqqisut annaakkumallugit. Hebræerinut allakkat kapitali 9, versi 27, 28 taama allassimapput. Ilungersorlungalu parnaarussat inappakka ajortiminnik nassuerutiginnillutillu Jiisusimut tunniutissasut. Tiimip affaani oqaloreerama: Niaqqunnik sakissannillu sakkortuumik annialerpunga unatagaasimanermit. Allaallu Jiisusi pillugu oqalutsillunga niaqora qattorangersaasutut ippoq, sakissakkalu soorlu aserulersoq. Nalunngilara Naalakkap qasuersaarnissara piumasarigaa, taamaattumillu oqarpunga: Suli Jiisusi pillugu oqaluttuukkumaagaluarpassi. Massakkulli niaqqunnik sakissannillu anniarama sapilerallarpunga. Guutima oqarfigaanga eqqissillunga qasuersaaqqullunga: Ulloq manna aallarnerfigalugu nerisarnangalu imertassanngilanga, nerisassaraluakka ilissinnut agguaattassavakka, tamatuminngali paarsisut oqarfigissanngilasi, ilissinnummi tunniuttanngeqinavaat. Neqeroorutiga tamarmik nuannaarutigaat, parnaarussammi tamarmik sakkortuumik pineqaramik kiisalu nerisassapalaaginnarnik nerisaramik, aqajaqqutik Guutigaat nerisassallu naalagaralugit. 29. januar 1984 apersoqqinneqarpunga, eqqartuussisoq apersuisuusoq oqarpoq: Ulluni arlalinni eqqarsarnissannut piffissaqartereerpatsigit, massakkut oqaloqquatsigit, unneqqarikkuit ilaquttanut angerlartissavatsigit. Oqarpunga: Piliarisimasakka amerlangaarmata ullumininnguanik tamakkerlugit eqqarsaatigisinnaasimanngilakka. Nalliuttut ilinnut nuanniillisikkusunngilakka, taamaammallu qinnuigaakkit suli eqqarsarfissaqarteqqullunga. Eqqartuussisut marluusut imminnut isikkupput oqarfigalungalu: Yun, inuuvutit paasinnittoq. Parnaarussiviup inaanukarteqqissavatsigit, ukiortaarsiorneqareerpalli ersarissumik nassuerfigissavatsigut. Initsinnut utereerama Naalakkap sallaatsumik oqarfigaanga: Qasuersaartariaqarputit. Annilaangassanngilatit. Uannut tunniutiinnarit. Pisut isigissanngilatit. Imminut isiginallu allat isigissanngilatit. Qinuneruniarit, taava naalannassusera misigiumaarpat. Ulloq unnuarlu Guutip oqaasii eqqarsaatigilerpakka. Suut illernartut iluaqutaasullu tamaasa eqqarsaatigaakkalu Biibilimi eqqartorneqartut angutit arnallu uppernertik pillugu naalliussimasut. Eqqarsaatigaaralu Jiisusi qanoq Guutimut tunniusimalluinnarluni inunnit ajortilinnit pineqarnermini naammagittarsimasoq. Josefi Egyptenimi misigisaa eqqarsaatigaakka Danieli løvit Inaaniittoq Stefanusi ujaqqanik millorneqarluni toqutaasoq Paulusip parnaarussaatilluni allagai eqqarsaatigeqqissaarpakka aammalu Petrusi parnaarussaalluni tupinnartuliakkut aniguisinneqarsimasoq. Tamakku allaanngillat nalunaajaatit nuissatut ittut eqqarsaatinni angalaartut. Maligassaanerisa annilaanganeq nanertugaanerlu uummatinni peersippaat. Ulluni taakkunani meeraaqqatut arnaminit pakkusimaneqarluni eqqissilluni miluttutut ippunga. Guutip uummatiga salippaa. Inunnut taama ajortigisumik iliorfiginnissimasunut uumissuinermik kamannermilluunniit misigisimasaqanngilanga. Naalagaq qanimut peqatigaara paasilerpara misigisakka tamarmik Guutip piumasaata kingunerigai. Tamakku angutinut uannik unataarinnillutillu toqutsinniaannavissimasunut piviusumik asannissinnaalersippannga. Maniguuppunga saamallungalu anersaara nuannaarnermik Naalakkamullu qujamasunnermik unnersiutiginninnermillu ulikkaarpoq. Naalakkamut oqarpunga: Ilaquttakka takoqqitsinnagit, inummut kimulluunniit oqaloqqikkumanngilanga. Naalakkallu oqarfigisimavaanga qasuersissasunga namminerlu tatigiinnassaginni taamaattumik oqalukkusunngilanga. Ullut sapaatillu akunneri tulleriiginnaat nerinangalu iminngilanga. Naalagaq kisiat inuussutigaara. Nalunngilara inuk iminngivilluni nerinngivillunilu ullualuinnarni taamaallaat uumasinnaasoq. Kisiannili inummut ajornartut Guutimut ajornanngillat. Evangeliu Lukarsip allagai kapitali 18 versi 27 taama allassimapput. Naluara iisinnginnaarnera tupinnartuliaasoq aammalu taama sivisutigisumik iisinnginniassallunga. Nalunngiinnarparali Guuti oqarsimasoq qasuersaassasunga aammalu Jiisusimut sammiinnassasunga. Iisinnginniarninni eqqarsaatikkut uummatikkullu tassa sammisara ullut marlussuit ingerlareerneranni misigisassat imerlu eqqarsaatigiunnarpakka. Ullut ingerlaneranni anersaara Jiisusimik peqatiginnikkaluttuinnarpoq. Ajortiliussusera Naalakkap qanissusiata qaamaneratalu anersaanni alliartornerani milliartuinnarpoq. Jiisusillu ajoqersuutaa piviusumik ilikkarpara, allassimavoq: Inuup timiusaannaq inuussutissarinngilara, oqaaserli sunaluunniit Guutip qarnani anisoq. Evangeliu Matthæusip allagai kapitali 4, versi 4. Taama allassimapput. Guutip nammineq ataqqinaatissaminik iisinnginniaqqusimavaanga. Nammineerlunga tamanna isumassarsiarinngilara. Inuulluunniit allap tamanna isumassarsiarisimanngilaa. Taamaallaalli Guuti tamanna piumasarimmagu taamatut iisinnginniarsinnaasimavunga, iffialluunniit nakkalaanikunnguanik imermillu kusereerninnguamilluunniit tamussinnivillunga. Taamaallaat taassumunnga naalannikkut taassumunngalu iluareqquinnarlunga. Naaggali naalanneq pilliutinik pitsaaneruvoq. Samuelimi allakkat siulliit kapitali 15 vers 22 taama allassimavoq: Naaggali naalanneq pilliutinik pitsaaneruvoq. Piffissaq sukkasuumik ingerlavoq. Februaarip aqqarngani apersorneqaqqippunga. Ima sanngiitsigaanga parnaarussaaqatinni kissumiarneqarlunga apersuisarfiliaanneqartariaqarlunga. Isikka mamigapput natermilu nikissinnaananga nalaannarlunga. Politiip apersoraluarpaanga. Qaneralu ammanngilara. Isumaqaramik pisuusaartunga iperartulerpaannga. Parnaarussarli uannik tamaannaassisoq akerliliivoq. Yun parnaarunneqaramili niaqqumigut sakissamigullu anniartorujussuuvoq, aamma ullut qulit sinnerlugit nerinngilaq. Naalliutsitsisikka allatut iliorsinnaannginnamik initsinnut uterteqquinnarpaannga. Parnaarussiviup inaaneeqatima pisut tamakku tamaasa malittaraat. Takuaat nerissanangalu imerneq ajortunga. Piffissap annersaani teqeqqumiiginnartarpunga nillissananga. Passikkut ninnittunik kalunnertaqartuaannangajappunga. Parnaarussat tupigusuutigiartuinnarpaat qanoq ilillunga nerissananga imertarnanga uumasinnaasunga. Ullullu ingerlanerani imminut apersoqattaartalerput. Angutimuna uuma inuunera sumik tunngaveqartoq. Timinga suujunnaaraluttuinnarpoq sanngiilliartuinnarlunilu anersaarali inerikkiartorpoq nakussatsillunilu.